Pajato kunjaku kuchitika kafukufuku kokhuza ndi ngozi ya ndege imene yachitika pa 10 Juni chaka chimene cha 2024 nkupanga claim miyoyo ya malemu a Saulos Chilima komanso anthu ena 80 pamene anali pa ulendo opita kukapanga tende mwambo wa maliro a malemu a Lafu Kasambala chayo imene inachitika ku Nthungwa ku Chikangawa. Awo tikatsata bwinobwino kuti komiti imene ikuyendesa kafukufuku kwa ndege imene ambiri akufunisisa zonena kuti Lazarus Chakwera amene anali mtsogoleri wa dziko la Malawi mulamuliro umene wa chipani cha Malawi Congress Party komanso a Moses Kunkuyo kuphatikiza pamenepo a Paul Valentino Phiri amene anali mkulu wa asilikali nthawi imeneyi ndi ena mwa akuluakulu amene analiko nthawi imeneyi kuti atayitanidwa mwapadera ndi kukafunsidwa mafunso makamaka pa zimene ankayankhula nthawi imeneyi futa ngozi ya ndege imeneyo itachitika. Ena mwa anthu amenewa ndi a Sylvester Namiwa atakhati kwatsatira bwinobwino pa press briefing amene akhala akuyankhula ambiri nthawi imeneyi komanso kuzafika padakali panopa. Mbuyo muja Namiwa anayankhulapo zokhuza ndi black box tatente ngomvani zimene ayankhula. Akusowa munthu oti akachula Chakwerawo andiyitane ine nawo zati ndatulukapo ndipita ndikanene kuti muyambe kaye mwayitane Achakwera adauza ziko umboni ulipo kunena kuti ndege inabwezedwa ku Nzuzu ndi Achakwerawo amuchule munthu amene anauza ndege inafika ku Nzuzu pamene uzo kuti ndege sinafike ku Nzuzu. Wachiwiri abwere a Moses Kunkuyo anauza atolankhani kunena kuti black box ilipo anene kuti black box ili kuti. Wachitatu abwere mkulu wa asilikali wankhondo Valentino Phiri anene tikuziwa kuti Malawi chabwino taona komanso tamva zina mwa zimene Namiwa anayankhulapo mbuyo monkhani okhuza ndi black box and recently tinamvanso ma remarks awo pa press briefing amafuna zonena kuti komiti imene ikuyendesa kafukufuku amene itawayitananso ena mwa akuluakulu amene tawatchulawa kuti akafunsidwe mafunso awiri atatu okhuza ndi ngozi ya ndege imene particularly ndi nkhani ya black box maso amaphatikizapo nkhani okhuzananso ndi aleti Lafu Kasambala kuti nkhani yawo itafufuzidwanso bwinobwino makamaka imfa yawo itafufuzidwa bwinobwino. Lero tikatsata bwinobwino a Moses Kunkuyo amene nthawi imeneyi anali Minister of Information iwo afika kuzalemba pa tsamba la mchezo la Facebook ambiri nkhani yake ndikutsata bwino pameneno iwo akupempha kuti voluntary akakhale oyambirira kufunsidwa nkhani okhuza ndi black box ndi komiti imene kufufuza nkhani okhuza ndi ngozi ya ndege imeneyi ndefunso nkumati ndi chifukwa chani iwo akufuna zonoti akayambirire kufunsidwa mafunso newezi makosana deputy nkhani mapeto kwenikweni tifotokozera bwinobwino zina mwa zifukwa zimene zikupangisa zonoti a Moses Kunkuyo lembe uthenga amenewo kuti akayambirire kufunsidwa mafunso awiri atatu. Komano tikatsata bwinobwino kuti munthawi imeneyi itachitika ngozi ya ndege kunalito ma press briefing ochuluka kwambiri amene amachitika ndi amangeste ma press briefing amenewo a Moses Kunkuyo anafunsirako nkhani okhuza ndi black box ndipo tenga ndi ma narratives anthu amenewo akumanena zonena kuti Moses Kunkuyo anapanga admit kunena zonena kuti black box yatengedwa yasungidwa. Komano posatira zimenezo after ndeuti mafufuku atachitika makamaka ndi akaswiri a BFU ndi nkhani okhuza ndi black box imeneyo zikuoneka kuti information yake panalibe zimene zinapereka mafunso ochuluka kuti chifukwa chani nkhani okhuza ndi black box sinapangidwe bwinobwino komanso potengera kuti a Moses Kunkuyo imene anthu amenewo amayankhulira kuti anavomereza zonena kuti black box ilipo pamene papa sepanachitika foul play kutheka zonena kuti china chake chinachitika black box imeneyo inabisidwa dala cholinga choti information yambiri Malawi asaziwe ndi chifukwa chake anthu amakhala ndi mafunso ochuluka makamaka pa nkhani imene ya black box. Pano tikatsata bwinobwino kuti amangeste ma press briefing amene ankachitika nthawi imeneyi ina yake inazachitika pa 18 Juni chaka chimene cha 2024 meneno a Moses Kunkuyo adafunsidwa mafunso awiri atatu anazakhuzapo nkhani okhuza ndi black box ndipo tenga ndi narrative imeneyo tingoonako zimene anayankhula Kunkuyo kena kuti piteni nkhani ya black box kapena chinthu china chilichonse chimene chingapezeke pa ndege kapena mu zinthu zimene zimagwiritsidwa ntchito mu ndege mwina padakali pano tisangokamba za black box yokha koma tikamba za china chilichonse chimene chikhoza kuthandizira kuyeza kumene kuku kapena kafukufuku ameneyo atenga mbali ziwiri. Pakhala mbali ya technical yoona za technical zikuti zokhudza chimashini then pabwera mbali ya mafacts chifukwa mukufunsa tifotokozere kuti zinachitika ndi chani kaya ndege isatinyamuke zina zote there will be all the facts kuti zimene zinachitika ndi chani kuyambirira kenako ndege kaya isatinyamuke all that kenako ma technicalities of the whole flight mpaka na kumene zimakachitika ngozi imeneyi. Chabwino tamva
komanso taona zimene anayankhulapo Amos Kunkuyu. Tikatsata bwinobwino Amos Kunkuyu amene azona kuti malo kumene kunachitika ngozi ya ndege imene kuli asilikali amene akuteteza ndege imeneyo. Ndi china chilichonse chokhuzana ndi ndege imeneyo zomwe zikufunikira kaswiri kwa anthu amene amatsata za ngozi ya ndege amene azapanga identify bwinobwino pamene china chilichonse chili secure. Ndi mwina chifukwa cha mawu amenewo anthuno anaphatikiza kunena zona kuti khale black box iyo ndiye kuti ilipo, komano mwina nkotheka kuti amongst ma press briefing amenewa ndiye kuti mwina iwo anapangati admit kuti black box iyo ilipo potengera ndi mmene pressure inalili nthawi imeneja. Komanso anthu ambiri amazapanga connect ma dots makamaka ponena kuti nenkatuka report imeneja kani okhuza ndi black box ndiye kuti sanapanga tache potengeranso kuti akaswiri amene ku German ABFU atafika ku Malawi nthawi imeneja anazafotokoza kunena zona kuti akumana ndi dziko la Malawi amangest akuluakulu dziko la Malawi nthawi imeneja ndiye kuti Amos Kunkuyu potengera kuti anali pa center yokhuza ndi information ndiyo anazafotokoza pa 13 July chaka chimene cha 2024 kunena zona kuti apanga extract ma audios yokeratu ma gadgets ndege imeneja zomweno anthu anazipanga lifa kuti ineyo ndiye kuti inali black box. Ndiso uthenga umenewo anawupanga publish pa website yawo. Akaswiri amene ku German ABFU satira zimene zili inaona kuti ma media houses amaiko ena nawonso anapanga kote uthenga umenewo media houses ngati Zaihowa ndi a dziko la China ndi a ku Japan anapanga publish uthenga umenewo nawonso analemba pa makina a internet. Tithaso kuona tools chimene chikuswera pa skini pa topo iwo ndithu anapanga confirm kuti akaswiri a German analemba uthenga umene pa website yawo anapanga extract ma audio maso ndi kuti nkhani okhuza ndi black box ipo potengera ndi mmene pangira kote zimene analemba akaswiri ku Germany nawo umene mazatoka report imeneyo pa 30 August chaka chimene cha 2024 ne okhuza ndi ma audios amene sanapangidwa attach zimene zinapereka mafunso ochuluka kuti ndi chifukwa chani sanapanga attach ma audios amene yeti anafotokoza kuzera pa website yawo kuti anapanga extract ma audios amene ndi anthu ena ankazapanga somali kuti nthawi imeneja tikatsala bwinobwino mtsogoleri wa dziko la Chakwera anazapita ku Germany chako kumene tinazaona kuti amakwera njinga kapalasa chani anazapita kumene kuyambira pa 21 kufika pa 23 August chaka chimene cha 2024 nthawi imeneyo ndiye kuti report lisanatuluke ena amazapanga connect kunena zona kuti nkutheka kuti china chake chinachitika mwina panachitika foul play kuti zinthu zina zimene akaswiri amenewo anafotokoza asazipange attach mu report imeneyo potengera kuti mwina aitha kupanga expose zinthu zina potengeranso ndi maganizo anthu ena amene amaganizira komanso ngati zimene amayankhula a Sylvester Namiwa kuphatikiza pamenepo zimene akuluakulu amenewo ankayankhula ngati zimene anayankhula a Lazarus Chakwera kunena zoti ndege inakafika ku Mzuzu machonsecho ndege imeneyo sinafike. However, upon arrival in Mzuzu, the pilot was unable to land the plane due to poor visibility occasioned by bad weather. And aviation authorities advised the aircraft to return to Lilongwe. But the authorities soon lost contact with the aircraft. Chabwino tamva komanso taona zimene anayankhula a Dr. Lazarus Chakwera nthawi imeneja kuchoka pamenepo a Paul Valentino Phiri nawonso anayankhulapo nkhani yokhuzana ndi ndege imeneja mu press briefing ina yake makamaka za kumene kunagwera ndege imeneja kuti situation yake inali yovuta kwambiri kunali kovuta kufikiridwa kunalibe mizi chani nkhalango inali yokhwitima. Forest of Chikangawa. Challenges during the search that are obtaining include the terrain itself, which is very rugged and also thick, because this is a part which is not inhabited. Menemo ndi mmene anayankhulira a Paul Valentino Phiri. So ndi zambiri ndithu zimene zinakhala zikuyankhulidwa inanso amazanena zona kuti Commission of Inquiry imene Ajaba Alide anazayisogolera imenenso munali a Sylvester Namiwa ndi ena mwa akuluakulu azipembedzo ngati Atiwa Nyirenda paja Namiwa anapanga pull out komanso Atiwa Nyirenda nawonso anapanga pull out. Ndi amazaonabe kuti zina zake zachinyengo nkutheka kuti zinkachitika inanso zimene zinapangisa kuti anthu amene apange pull out ndi tikatsala bwinobwino mu manatives a Sylvester Namiwa amazanenanso zonena kuti zachinyengo zinachitika potengeranso kuti fufu amene uja anaonesa zonena kuti matupi anthu amene aja analibe ma fluids ena ngati magazi ndi zina zotero. So zimenezi ndi zina mwa zimene zimapangisa zonena kuti anthu ena asamakhulupirire kuti imeneja inali ngozi nkutheka panachitika foul play. So ulendo uno afunisisa zonena kuti chilichonse chifufuzire bwinobwino anthu akhale ndi conclusion potengera ndi imene anthu ena amaganizira. Pano makosana tikatsatira
bwinobwino makamaka nkhani yokhuza ndi Moses Konkuyo kuti nchifukwa chani akufunisisa zoti akayambirire kufunsira mafunso. Ndiponso mukakumbukira bwinobwino mbuyo ku parliament pa 9 April chaka chimene cha 2026 Moses Konkuyo anazabweretsanso nkhani yokhuza ndi malemu Alan Wetika amene amalimbikitsa boma kuti isekulenso kafukufuku okhuzana ndi imfa ya malemu Alan Wetika. Tameneja tikatsata bwinobwino tsiku limenelo anabukanso kusemphana maganizo makamaka pakati pa amene Moses Konkuyo ndi Benjamin Kaluwa ena madzamutchula kuti Fredo Kesi okhuza ndi Alan Wetika. Tikatsata bwinobwino Benjamin Kaluwa ankapanga accuse a Moses Konkuyo kuti iwo ndakutino akuzapo nkhani yokhuzana ndi kuphedwa kwa malemu Alan Wetika ndi nchifukwa chani akubweretsa nkhani imene ku parliament. Andiso pamaoneka kuti kuyankhula kwa Benjamin Kaluwa amasimikiza zona kuti khalenso aku family ya malemu Alan Wetika amakhulupirira kaso mwina pali ma evidence kuti Moses Konkuyo ndikuti anali behind imfa ya Alan Wetika. Komanso namazapanga meji kuti secretary wa Moses Konkuyo paja ndamene anazamangidwa kuti amakhuzidwa ndi nkhani imeneja ndipo tengeranso kuti nthawi imeneja ndikuti MCP inalili pa mpando yake inapezeka zona kuti kubola milandu nzonde mvula anayithesa nkhani imeneja. Amazapanga mali kuti china chake ndithode chimachitika zinazoona kuti Moses Konkuyo amaziwapo kanthu. Leno tikabwerano kufunso licha limene timanena zona kuti chifukwa chani Moses Konkuyo afunisisa zona kuti akapange explain mbali yawo nkhani yokhuza ndi black box. Komanso tikapanganso mali ndi nkhani imeneyi imene tikunazo kuti yokhuza ndi Alan Wetika. Izi zinthu zili chomwechipo sati kuti pane zimenezi zimapanga hanti kwambiri Moses Konkuyo ndi ngati njira imodzi imene amaona kuti atha kupanga clear conscience yawo chifukwa chake amazibweretsa poyera ngati mwina pamene ayankhulira pamenepa kuti atakafunsira mafunso okhuza ndi nkhani ya black box kuti akafotokoze bwinobwino kutheka mwina anthu anapanga miskoti kuphatikiza pamenepo imene yokhuza ndi malemu Alan Wetika kuti kuti achitikanso kafukufuku ndi cholinga choti chilungamo chizaziwike. Ndi zikatero ndikuti zathandizira kuti iwo Moses Konkuyo akhale ali clear zina lawo likhale bwinobwino conscious kuti ikhale ili clear bwinobwino sakhalenso ngati kuti ali ndi mangawa ndi anthu zomwe ndizoona ndithu kuti atapita kumeneko afunsidwe bwinobwino andi akafotokozenso mbali yawo ndi kuchokera mu zimene azayankhule kumenekoko ndi zimenenso zitha kuwapanga clear conscious yawo maso mbiri yawo china chonse chitakhala kuti chapangidwa clear kuphatikiza pamenepo nkhani yokhuzananso ndi malemu Alan Wetika ndi kuti conclusion ikazabwera kusapezeka zona kuti iwo ndakuti sanatengepo dzanja ndi kuti azakhala kuti ali clear conscious yawo ili clear bwinobwino mbiri yawonso ndi kuti ili clear. Ewo zimakosana nkhani zake ndi mmene zikuyendera sizoti mwini maganizo mankhani imeneyi. Maganizo alipo mutha kufotokoza comment section mumlemekizanso maganizo anzathu.